Daˇ-oˬ. Awˬ nyi ma geh awˬ gaˬ la-oˬ ve le, yawˇ geh awˬ mawˇ yawˇ tcuh paˇ ca taˆ la-oˬ ve le, Laˇ miˬ paˇ-oˬ le. Chaw yaꞈ nyi yawˇ chaw paˉ taˆ lo paˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ naˉ. อะไรนะคะ แกะหน่อยเหรอคะ อ๋อ ด่านศุลกากร le yawˇ hui a tcuhˉ nyi nyi k'oˆ law le mawˇ le. ขอโทษนะคะ อยากถ่ายรูป Hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Mehˬ le, aˉ bon lehˬ ve hk'e le, aˉ bon lehˬ ve. Yawˇ hk'e ma ma kaꞈ hpeuꞈ nyi law le oˇ ve. Awˬ suhˉ htaˇ hk'e te hpeuꞈ nyi law leh. Teˇ hkawꞈ yawˇ hui leh nyi chehˇ ve. Mawˇ kaꞈ hpeuꞈ nyi laˇ law chi teˇ pawˆ. Behˆ, behˆ, mawˇ kaꞈ hpeuꞈ nyi laˇ law le. Chi teˇ hkui mawˇ taˆ tawˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ le, mawˇ taˆ tawˆ chehˇ ve. Chaw ciˇ sehˉ miˬ ciˇ awˬ gaˬ la-oˬ ve le shu, shu aꞈ g'a k'awꞈ caꞈ taˆ ve le. วางตรงนี้ก่อนค่ะ พี่ วางตรงนู้นเหรอ เอาตรงนู้นก็ได้ เอาตรงนู้นก็ได้ Le shu aꞈ g'a k'awꞈ caꞈ tawˆ ve sa ca hkaˉ bon. Hk'aˬ nyiˇ hk'oˆ ve naˉ bon. Aˉ bon teˇ ha hk'oˆ ve le, chi le taˆ k'ai chehˇ ve le, aˉ bon teˇ ha hk'oˆ ve. Hk'a peu-eˬ yoˬ. Le oˇ hkawˇ taˆ hpoˆ sheˍ, taˆ hpoˆ sheˍ. Le choˬ kaꞈ taˆ hpoˆ ve chi aˉ bon, aˉ bon teˇ lawˬ hk'oˆ ve, teˇ lawˬ hk'oˆ ve aˉ bon, aˉ bon ve, aˉ bon lehˬ ve. อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสอง อันนี้เป็นผ้าห่มค่ะ ค่ะ ผ้าห่ม Taˆ k'ai tuˬ te chehˇ-oˬ ve le chi le. Taˆ k'ai tuˬ. Chi aˉ bon yawˇ hui nyi laˇ law le aˉ bon. Aˉ bon ca yuˬ k'oˍ piˇ la kaꞈ nyi laˇ law mehˍ le. Le aˉ bon kaꞈ suhˍ hk'aw doˆ-a ve le. K'awꞈ hpeuꞈ laˇ law le, co paˆ taˆ k'ai tuˬ te-a ve. Co paˆ taˆ k'ai tuˬ te-a ve le. Co paˆ lehˬ chi-oˬ naˉ. Chi le chi teˇ g'uiˬ co paˆ taˆ piˇ tuˬ te-a ve le aˉ bon. Aˉ bon kaꞈ suhˍ lonˉ hk'aw keu-a ve. Bon hpeuꞈ chehˇ ve le. Yawˇ hui nyi-a k'oˆ law le aˉ bon le. Siˉ laiˉ siˉ ve mehˍ. Taˇ yaꞈ ve mehˍ mvuhˇ nyi le hk'aw lo k'oˍ hk'aw mawˇ. Laˇ miˬ paˉ awˬ g'a k'awꞈ taˆ loꞈ-e ve le mvuhˇ nyi le. Teˇ leuˉ teˇ leuˉ taˆ yaꞈ tuˬ mehˍ. Hk'aw lo k'oˍ hk'aw taˆ keu k'ai-o le. Laˇ miˬ paˉ awˬ piˇ ve le cha le.